А сколько месяцев? Месяц, ровно 3 месяца. Техника дерг, стройматериал дерг, зарплата дерг, финансовая помощь, массо а ма хилийтина, хьуна Дала дукха вахавойла. А первый вай тӀе волу? Дуьххьара хьуна тӀе волу шу хьуна. Дала беркате дойла, хьадайтина кхечу меттигаш иштта хуьлуш дац, далуш дац, ша дерриге а хьо бахьана ду. Хьо бахьана, амма Дала хьо бахьана ду дац. Министр помощь да, ну. ХӀинца шайн кхидӀа бохуш берш дац, дуьххьара паччахь чекхваьлла, Дала беркате дойла вайна, шайн нах дӀасадиллар кхо догӀу. Ассаламу алейкум. Муха. Китайца да, кхийса дайди дац боду. И токхуш сия боду, би знаю, ваз да вара. Да, и сия боду. Рамзан, бинч балан реза вуй, срок положиться дини? Срок положиться дина, качественно тайдина, да он. Положиться дина бо, не просто слова, да. Кхечхьа, да он, регионашка, тай муду, хавайн, да. Ахвай, да, муду, хавайн, да, подземный, надземный. Белахаш Министерство автомобильных дорожных систем чӀогӀа болбеш ю, цара муха белла ду гайтина вайн дон. Хьавац кхочча де ду аьлча схьатийхир вара, оцу доккха дош, хи дош дон, иза юкъа меттигӀа дон, дазегаш хилош, хьаддар боккха боху, Дела реза хуьлда хьуна масана. Дала алсо. Дела реза хуьлда.